Bia kɛ mal ti kɔn kɛ ruac mi go̱o̱r liɛŋ ɛn tämɛ, ruac mɔ banɛ ruac mi tɔt kiɛ mi lɛm ɛ mɛth banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ General Gatwec Dual Simon, General Gatwec Dual, kuäär SPLM-IO Kitgwang. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ, kɛn i̱ lɛr kɔn lan ka lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Mi kɛn käm liŋ dee jiök nɔ ji̱n ku subscribe. Kop tin kɔn tin bee bi kä cua liŋ. Bi kɔn lɛr ɛmɛ banɛ jɛ go̱r bi kɔn a liŋ kɔn diaal ko lɛr mi go̱r liɛŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ bi rɛc kɛ jɛ. Bɛ yɛ lat tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, ko bia mɛn lɛr rɔɔdɛ bia jɛ ŋa̱c cu jɛ pär ji̱n ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi jak go̱ri kɛ kɔrɛ, mi ci jɛ liŋ kiɛ mi ci mɛn dan lɛr rɔɔdɛ ci jɛ ŋa̱c. A lo̱ deri a comment kä deri jɛ nyuak bäkɛ nath kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär ji̱n ɣöö subscribe. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr banɛ liŋ kɛ kui̱ Simon kiɛ General Simon Gatwec Dual. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö bɛ wä rɛy mal kä Tumani Peace Initiative, mi ca jɛ cɔl. Mi ca jɛ cɔl kä Tumani Peace Initiative, ca lat ɣöö bi Gatwec Dual kiɛ General Gatwec Dual bɛ wä kä jɛn mal ɛmɔ. Kuäär SPLM-IO Kitgwang General Simon Gatwec Dual cɛ lat ɛn ɣöö bɛ wä rɛy mal ɛmɛ latkɛ kä Kenya. Kä duɔl Tumani Peace Initiative kiɛ duɔl mal kä mɛn dan ɛn latkɛ thɔŋ ɛmi, duɔl ɛn ca rialikä kumɛ Kenya kiɛ President William Ruto, kä ɣöö dee nɛy diaal tin kɔn tin buɔ̱n tin ca gak raar rɛy wec kä South Sudan, dee kɛn tekɛ mal kamnikiɛn. Gua̱a̱th mɛ ca lat inɛnɛ kɛ ruɔ̱n 2023, ci Kiir Mayardit ruac kɛ William Ruto kɛ ɣöö bɛ party ni kiɛ buɔ̱n diaal tin kɔn tin ca gak raar rɛy wec kä South Sudan, mɛn ni party mi naan te rɛy jɛ la SPLM, wa dee kä luɔc marä. Ɛnɔ, cua William Ruto cua jɛ jiök ɛn ɣöö bi lat ɛmɔ bi jɛ lat kiɛ bɛ jɛ kami, kɛ ɣöö bi maar bi jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Cu William Ruto cu nɔmɔ cu jɛ jakä ɣöö bɛ jɛ lat, kä cua ruac ɛmɔ kiɛ mal ɛmɔ cua jɛ cɔl i̱ Tumani Peace Initiative, mi cua duɔl ɛmɔ cua jɛ tok kɛ ruɔ̱n 2024, cäŋ kä 9 kä pay 5, ala cäŋ kä 9 kä pay 5, ruɔ̱n 2024, jɛn duɔ, jɛn cäŋ ɛ dan ɛ tok kɛ Tumani Peace Initiative, kɛ ɣöö bi buɔ̱n diaal tin kɔn ca gak raar rɛy wec kä South Sudan, bi kɛn tekɛ maar kamnikiɛn kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal. Ɛ rɛy dul kɛ nɔmɔ mi ca jɛ tok kɛ jɛn cäŋ kä 9 kä pay 5 ɛmɔ ruɔ̱n 2024. Cua lat ɣöö cu tekɛ mi cua lo̱k SPLM-IO kuäärɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, wa cu rɔɔdɛ woc, kɛnɛ ji̱ kuäärä diaal kä jɛn mal ɛmɔ kɛ jɛn gua̱thidan ɛ ca tok kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ɛ rɛy dul kɛ nɔmɔ mi ca jɛ dol, wa thilɛ pɛr thi̱n. Kä ɣöö tëë lat kɛ thi̱n ɛ wa ci kɛn ro̱ŋ kiɛ ci namɛ thi̱n, kä cua mal ɛmɔ cua jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣöö cɛ ben wä nhiam kɛ ɣöö kɛn a rɔ̱diɛn liŋ thi̱n. Cu Doctor Riek Machar Teny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu rɔɔdɛ woc kä pi kä jɛn Tumani Peace Initiative. Nɛmɛ ɛ wa nyɔk cua nyɔk kɛ mi go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba nɛy diaal ba kä la̱r ɛ nyɔk, kiɛ ba mal ɛmɔ ba ɛ nyɔk kɛ mi kua jɛ rialikä. Ɛn täämɛ, ca lat ɛ ɣöö ɛn General Gatwec Dual ɛ ca gak raar mɛ la kuäär SPLM-IO Kitgwang, wa cɛ lat inɛnɛ. Ɛ jɛn ɣän lan ruacɛ liŋ kä radio ni ɛn ɣöö ba cɔl rɛy mal kɛ mɛ la̱t kɛ kä Tumani, mɛ la̱t kɛ kä Kenya, mɛn cɔal kɛ Tumani Peace Initiative, William Ruto. Ɛ jɛn ŋot ɛ cu mɛn täämɛ ka̱n ɛ kɔn cɔl kiɛ ka̱n ɛ go̱o̱r thi̱n ɛ rɛy ruac kɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn ŋot ɛ bä liɛpɛ kɛ kɛ ɣöö mi William Ruto wee cɔl bä wee ɛ rɛy mat kɛ nɔmɔ ni kiɛ rɛy mal kɛ nɔmɔ kɛ ɣän nhɔakä mal cɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee te raar thi̱n. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ jɛn ɛn täämɛ li̱i̱pɛ ni ram mi mɔ bi jɛ yɔ̱ɔ̱di kä nɛy ti diaal tin kɔn tin te rɛy mal kä rɛy wec kä Nairobi kiɛ kä Kenya mɛn cɔal kɛ Tumani Peace Initiative kɛ ɣöö bɛ wä ruac. Ɛ jɛn ni ɣän tëëkɛ ruacni dee wä lat, ɛ jɛn ca thiec ɛn ɣöö nhɔk jɛ. Cɛ wä bä wä ruac kɛ nhiam kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ruac kɛ jɛ. Bä wä ruac kɛ nhiam ɛ rɛy mal kɛnɛ mɔ, bia mɛn naan ti lɔcdɛ kiɛ mɛn naan guic ɛ dee rɔɔdɛ lot, bia jɛ kulɛ wä liŋ. Cɛn dee ruac nän kä ka̱n kɔn cop thi̱n ɛ rɛy mal kɛnɛ mɔ la Tumani Peace Initiative. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn inɔnɔ. General Simon Gatwec Dual kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëë li̱p kä nɛɛni diaal in kɔn ti lat kɛ marɛ wecin wi̱ni mi kɛ ŋäc kɔnɛ tëë kɛ kua̱r ŋuan ci wä rɛy mal kɛnɛ mɔ. Mɛni jɛn bɔ ci nɛy ti ŋuan cikɛ reach out kɛ jɛ kiɛ cikɛ ruac kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ cop. Ɛ jɛn ɣän liɛpɛ ni mi ca kulɛ kɔn cɔl kiɛ ca invite bi kulɛ cop thi̱n ɛ rɛy mal kɛnɛ mɔ cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuɛn, ɛn kuäär SPLM-IO Kitgwang, General Simon Gatwec Dual. Jɛn an go̱rä dee nyuak a yɛ kɛl. Ŋäc kɔn ɛ guan ɣöö kumɛ South Sudan ca lat ɣöö nɛmɛ dɔ̱ŋ dee ra jɛn mal ɛ jɔak. Ɛn mi cɔal kɛ Tumani Peace Initiative ɛn lat kɛ rɛy wecin wi̱ni mi mɛn ca rialikä, William Ruto, kɔ bi buɔ̱n South Sudan diaal bikɛ tekɛ mat kä bikɛ tekɛ mal. Mi yɛ lar nɛmɛ. Mi wa SPLM-IO Kit Guaŋ mi wa jɛ gak raar a cɛ te rɛy mal kɛnɛ mɛ mi cual kɛ Tumani Peace Initiative. Kan ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn mal mɔ bɛ wä gua̱a̱. Ku ɛn ram mi mɔ te raar rɛydɛ ɛn ɔ jɛ ram dan a bi South Sudan bɛ bi jakä ɔ cɛ bi tekɛ mal kɛ kui̱c ɛmɔ. Dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi dee kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ Kenya mi naan ci rial kä ɣöö bɛ buɔ̱n diaal kɔn ɛn te raar bɛ kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Dee kɛn ɛ cɔl kiɛ dee kɛn invite kɛ ɣöö bi kɛn mandan ɛn latdɛ bi kɛn ɔ liŋ thiäkä. Kiɛ bɛ wä ruac ɛn wi̱nɛ mi General Simon Gatwech Dual ɛn täämɛ jal li̱p kä William Ruto kä ɣöö ba jɛ cɔl bɛ wä rɛy wec kä Kenya kiɛ kä Nairobi kä ba malä dan la̱t kɛn ɛ diaal ba jɛ wä la̱t ɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö dee te raar bä. Nɛmɛ ɛ jɛn naan go̱rä dee nyuak a yɛ kɛl. Go̱rä jɛn ɣöö bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kä go̱rä jɛn ɣöö bä bi raan bi ca̱r bi ja kui̱ŋ piny gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee a liɛp kiɛ cɛ dee liɛp. Dee yɛn a gɔ̱r kɛ ɣöö ɛ jɛn ɣän liɛp ni mi ca kɔn cɔl kɛ ɣöö ci raan ci rɔɔdɔ a tim kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ mi ba̱ny jɛ raar jɛn ɣöö tëëkɛ mi luɔtkɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ba jɛ yi̱k cɔl ɛn rɛy mal kɛnɛ mɔ kɛ ɣöö mal nɛɛni diaal ci mal ram kɛl. Nɛmɛ jɛn naan a go̱o̱rä dee nyuak a yɛ kɛl. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.